Mõeldes Eesti metsadena. Looduslik mitmekesisus, hurra! Hurra tõepoolest! Mida aga see tähendab? Vaatame asja, no tõesti tõsiselt. Mitmekesisus. Kas see lihtsalt tähendab, et ja, meil on mitmest liigist puud, mõnest mitmest liigist loomad, linnud, imetajad, putukad ja kõik on korras? Loomulikult mitte. Muidugi mitte. Mitmekesisus, looduslik mitmekesisus, tähendab hakkama saamise võimed. Kõik sugu keskkonnamuutuste, ka inimese poolt tekitatud muutuste ja praegu meie planeedil ammu juba tegelikult, mis me praegust räägime, eks ole, ammu ei ole ühtegi kohta, kus inimese mõju rõhk, võt pressing, ei oleks päris suur. Kõikjal on, absoluutselt kõikjal. Ja mitmekesisus, looduslik, tõepoolest õige mitmekesisus kui nähtus, tähendab looduslike ökosüsteemide võimed kõiksugu halbade, raskete või liiga soodsate, ka selliseid tuleb kuidagi korrale kutsuda, mõjude vastu hakata. Üliharuldased loomad, loomaliigid, nad on potentsiaalselt üliväärtuslikud, ülivajalikud, sest iial ei tea, millal demograafiliste, poliitiliste, majanduslike ja klimaatiliste tingimuste kompleks muutub nii, et mingisugune taim, keda sööb ainult selle haruldase liblika röövik ja röövikud söövad, no teisi selliseid õgardeid loomariiges ei ole. No 20 000 korda suurendavad oma keha massi, eks ole, oma lühikese elu jooksul. Ja vaat selline taim hakkab vohama ja ainsaks meie lootuseks on vaat selle sama haruldase liblika laste suur terve isu ja nende rohki arvu, kus küll neid tuleb siis juurde. Meile saabub võõrliike pidevalt ja mitte ainult meile, iile poole Euroopasse saabub võõrliike. Meil on, issand jumal, meil on selline transportsüsteem, sellised liberaalsed liikumise võimalused, et me kõik käime kõikjal ja kõik tulevad meie juurdega ja paratamatult küll kaupadega, küll kotis. No, sel suvel tore sakslaste paar tuli Eestisse otse Tansaaniast. Tõid kaasa ühe väga mürgise skorpioni, kes seda herrast meest parajasti suskas, kui ta hakkas oma kotti ümber paigutama seal sisu. Okei, aga see selleks. Igal juhul tuleb neid võõrliike, neid saja pidevalt ja ainult tõepoolest pädevalt mitmekesine. See tähendab sadadest tuhandetest bakterite, seente, loomade, taimede ja viiruste liikidest koosnev süsteem suudab nendele vastu panna. Meil on küll ja küll juba sellised liike, kelle vastu meie loodus, no, mitte kuigivõrd tõhusalt ei võitle. Lusitaania punane tee nälkijast näiteks, eks ole. Aga ärme neid konkreetseid näiteid enam võtta. Mitmekesisus tähendab mitte lihtsalt puutumatust, see tähendab aktiivsed kaitsed. Ja seda me peame tegema meie suurte vanade metsadega. Liike me ei hävita, loomulikult mitte, rabapistrikud. Oh ei, me kaitseme neid. Kuidas me seda teeme? Oli selline juhtum Eestimaal ja mitte väga ammu. Rabapistrik hakkas 25-aastase, no, täiesti tühja vaheaja järel jälle meil pesitsema. Tegi suure männi peale pesa. No, sai märgid välja pandud. Ja? Et võt siin on rabapistrik, Falco peregrinus, pesitsemas. Pandi märgid välja, kahe nädala pärast tuldi tagasi. Puu oli kaitstud või? Puu oli alles. Ja pesa oli alles. Linde seal ei olnud, sest ümberingi nende kahe nädalaga võeti mets maha. Kogu lugu. Müüdi, saadi raha ja arvatavasti istutati uut metsa, mis ei asenda seda vanad. Sõbrad, siin on troopilise Aafrika metsa, no Kongo ja Keenia jõe baseinide metsa. No, tegelikult selline tehismudel,
Pudel on muidugi tehis. Siin elavad metsaloomad, šimpansid. Ja loomulikult nad saavad siin elada. Selge see, me oskame neid pidada. Nad on toredad, minu head sõbrad, Pino, Betty ja Quincy. Aastaid oleme sõbrad. Kõik on väga tore, kõik on väga hea. Kas nad on meil siin, kus kohas? Vanglas? Ei ole. Nad on põgenike laagris. Noh, need on, loomulikult nad on ersatstingimused. Põgenike laager. Kohal, Aafrikas. Inimtegevuse tagajärjel. Metsa. Mõtetu. No, loomulikult see on väga kasulik. Aga mitmekesisuse, loodusliku mitmekesisuse seisukohal, see on lihtsalt kuritegu. See metsa rajumine ja šimpansite populatsioonid, gruppid jäävad absoluutselt isoleeritud olukorda. Nad on isoleeritud teine teisest. Kaua ühes väikses gruppis genotüübid püsivad tervetena. Veresugulusaste kasvab tohutu kiirusega ju no aastast aastasse. Nii et varsti nad õnnetud loomad lihtsalt on värdjad, aga meil, kuidas meil on olukord loomadega? Lentorav, metsis, mustoonekurg ja väga paljud laanepüü. Väga paljud teised liigid. Nad vajavad suuri metsamassiive. Mitte, et võt suur metsamassiiv. Kõik on ilusti alles, ainult, et seda metsa võeti siin, seal, niiviisi maha. Seda mitte mingil juhul ei tohi teha. Mitmekesisus. Kui võime vastu panna ja ellu jääda, ennast täisväärselt taastada, kahaneb sellest, mu sõbrad. Seda mitmekesisust. Hoidkem metsa, hoidkem loodust. Mäletate Mikkel Saare laulu? Mulle meeldib puutumata loodus. Meeldib puutumata loodus. No ära siis puutu, jumal, hoidku.